An domadder welcome back beim sechste Part vum AKDS. Geet vill méi séier, 150 Kubik hu mer jo ugefaang. Geet hei an de Grand Prix direkt. Dëse Part widme ech dann engem aneren vun TL, nämlech dem TL Pony. Ja, den Hype ass do. Et ass kee Smash, et ass Mario Kart. Mee trotzdem, geet an zweete Retro Cup. An dëse Part notzen ech eng Kéier e bësse fir Déi Entwécklung vun CVs a Co, dat gouf jo och alles iwwer Forum deemools gereegelt. Hei gi se mer nach den S-Donut Ebene 1, och sou eng Retro Baukëschtestreck nennen ech se mol einfach. Turnéierméisseg, do goufen et der, dat war wierklech gehypt ginn. Ech weess net ob dir iech drun erënnert, mee sou Standard Lëtzebuerger déi eben och Nintendo hyped waren, déi hu sech dann Nintendo Zone Zeitungen oder sou kaf. Do hu se zum Beispill och a Forum Turnéiere gemaach. Da goufen awer och intern Clan-Turnéiere gemaach. Ech ka just en Troll-Beispill ginn, DSDS MKDSS. Ech mengen, Dir wäert Iech elo denken, The fuck, wat huet dee gefëmmt? Mee dat gouf et wierklech. Ech war ufanks nach Videospielverein, déi hunn dat wierklech gerappt. Deutschland sucht den Super Mario Kart DS-Spieler. Do hunn dann och eng 20 Leit matgemëscht. Deen Niveau war wierklech, Junge, Junge, dee war stramm. Do hunn ech och matgemaach, och als wann s de als Lëtzebuerger bass. Hei am Land hu mer och eis national Landesmeeschterschaften deemools gemaach, war ëmmer zu 4, 5. Kann ee wierklech den zu nahe, mee et war einfach als Jux bass de gefuer. An ech kann iech verroden, ech war ni Landesmeeschter am AKTS hei am Land, do hate mer ganz aner Kandidaten. Ah jo. Déi gutt Turnéieren, dat war och sou e bëssen CB-méisseg, du bass deng 4 Coursse gefuer am Ganzen, du konns der zwou entscheeden, deen aner konnt der zwou entscheeden, well dat jo wierklech bal net gaang ass zu 4 ze spillen. An dir gesinn hei, de Yoshi mat sengem E huet eng ganz, ganz roueg éischt Course gehat. Ah Puni, ech hoffen du gesäis d'Häerz. Bëssen Opmonterung nom Beatdown lo wéini, muss awer och bësse sinn. Geet an déi zweet Course. Ah, N64 Polarparcours. Dat ass och eng flott. Lo kommen déi Troll Schnéimännercher. Mol gespaant wéivill ech der dës Kéier ofméinen. Ech hunn an deenen anere Part scho bëssen dermat Problemer gehat. Dat ass wanns de driffs. Geet net ëmmer riicht aus. An de Pony erfiert. Jo, dat Yoshi hei ass och wierklech, do sinn ech domadder gefuer. Herno gesitt der et vläit nach zum Schluss, du has d'Méiglechkeet eben, dass de konns herno mat allem Kart fuere pro Charakter. An ech hu meeschtens da bësse fir d'Gewiicht ze kompenséieren Donkey geholl an ech hunn dann dat E do dra geklaakt. Wéi ech et gemaach hunn, ech weess net, spillméisseg gëtt et kee Sënn, ech weess. Aiaiaiai. Hei mat ee gudde Shortcut do. Dee kann een och mengen ech souguer duerchsnaken. Verschidde Leit kréien dat hin. Dozou gehéieren ech net. Ech mengen wanns de eng gutt Zäit hues, hues de och missen iergdwi sou mëll wuertwiertlech do erëm ronderëm driften. Ech hat iech jo mengen ech den zweeten oder drëtte Part eng Kéier den puer Weltrekorder a sou geschéckt. Ech mengen wann der dat bëssen duerch Youtube kuckt, da huelt der och just e Kapp. Mario Kart 8 war d'Firehopping wat d'Spill zerstéiert huet. Hei wierklech ze behaapten Snaking hätt Mario Kart DS zerstéiert géif ech net behaapten. Et war éischter nach méi op Skill baséiernd an s de do eng Kéier iergendwou och Feeler gemaach hues mat dengem Gedriffs dee Moment war d'Course och gelaf. Dir gesitt elo hei, et ass net meng beschte Leeschtung, et gi warscheinlech och keng 3 Stären. An do sinn ech och éierlech, do muss ech nach eppes uschwätzen, Ech hunn et bis elo gepackt iwwerall 3 Stären ze kréien an ech maachen awer fir iech eng kleng Challenge, déi oppassen. Dir wësst jo, dës Konsol steet och ëmmer um Gaming Café dann zur Dispositioun. Leit déi et giffen hikréien um Gaming Café sur place dat hinzekréien mat deenen 3, ok do war en éischte Schnéimännchen, déi et giffen hikréien sur place eben dann 3 Stären ze kréien, déi solle bäi mech dann, meeschtens sinn ech beim Comptoir dann eng Kéier laanscht kommen an da kréie se den Drink for free etc. Well deemools ass et besser gaang, ech hunn och mat 100 Kubik scho Krämpes gehat, duerfir hunn ech mech och entscheet gehat, ech weisen net alles wéi ech dat op 3 3 Stäre man. Jetzt hätt mer hei e Mario Kart DS Let's Play vun 100 Parts nach krut. Ah ja. Hei ass och eng Streck, ech vermëssen se wierklech. Mee wa mer, wéi gesot, Turnéieren goufen et deemools, Turnéiere sollen et och haut ginn. Ech froe mech och heiansdo wierklech, ob net eng Kéier soll riskéieren um Gaming Café esou e Mario Kart DS Turnéier ze froen, ob d'Leit drun Interesse hätten. Och wann d'Warscheinlechkeet grouss ass, den Daryl gewënnt. Mee bon, d'Streck ass hei fäerdeg. Mol e bësse méi eng méi laang Streck wéi mer elo gewinnt waren. Et geet virun déi nächst Course. Och eng ganz flott Bowser Festung 2 hei vu Game Boy Advance. Ja, Game Boy Advance, dat war souguer nach Fir wéivill haten se wéivill Strecken? Ech mengen extrem extrem vill. Ech hat d'Spill krut deemools vum Fränk och just virun een, zwee Joer emol iwwerhaapt huet ech Zäit fir eng Kéier alles gemaach. Mee dat kënnt och an engem anere Part. Turnéieren goufen der wierklech vill, wéi ech gesot hunn, dat sollt ëm dëse Part goen. Domadder ass wierklech och dee ganzen Turnéier hei emol entstan bei Nintendo. Du has dat éischt Spill wou et méiglech war competitive iergendwéi eppes hinzekréien, och mat villem Risiko. Ma dat do geet sécherlech fahrlässeg hei eropgeschoss. Mä jo, esou huet et ugefong. Nächst Course soen ech nach eppes méi Funnyes. Ech mengen dat huet rtl deemools gehost mat den däitsche Kollegen. Et war jo wierklech, du has déi Chatboxen, wéi ech der deemools erzielt hunn, an engem Part has de en Eck deen den Mac Desk gefreakt huet. A mir haten wéi fir rtl sech gehéiert e klengt Trollturnéier deemools gestart. Dat erzielen ech iech herno. Landesmeeschterschaften hat ech och kuerz ugewähnt. Ei ei ei, d'Daisy ass awer och haut net gutt gelaunt. 't ass dach just e Pony deen hei fiert, Nondikass. Geet dat do nach? Dat geet och e bëssen do driwwer ze fueren. Do muss een och oppasse wierklech. Scho esou Krämpes, wäert dee mat Banane erëm fir d'Nues leeën. Da muss mer déi nächst Ronn, ja, gesot déi nächst Ronn muss mer e bësse méi Gas. Ja, dat stehen schon. Ah, déi Steng haut ze das. Steen schon bal an d'Gesiit krut. An kënnt och keng Blusch awer wann een net vir ass, he? Mierkt der et? Uiuiui, lo hat iech awer do zu zwee do krut. Hutt der déi Action hei gesinn? Et lount scheint se och hannert de Charakter nozefueren. Sou, Kopp an Kopp rennen hei. Voilà, mir huelen hei den SC. Wann dat sou kann nennen. Bësse méi knapp dat do. Dat ass keng einfach Streck. Dat war och ëmmer fir ze snaken. Ech hu e bësse méi roueg elo hei gemaach. Groteg Zäit, deet mer leed. Mee jo, elo kënnt zur véierter Streck. Wat hu mer se gär? Gamecube Baby Park. An do huet d'Hell eng Kéier sech getraut, deemools en Turnéier ze maachen, Das große Baby Park Turnier. Ech mengen, dat war souguer 2007. Da rot mol wat d'Reegele waren. Richteg, et ass just drëms gaang hei ze fueren. Hei gesitt der och just déi 5 Ronnen an net 7, wéi een dat an Mario Kart 8 gemaach huet. Déi Ronne sinn och séier ëm. Sou, elo trolle mer hei och mol eng Kéier. Bësse trollen, egal. D'Daisy ass mol gutt fort. An nach e bësse lues. Ah, déi rout trefft och net. Einfach och déi, déi Streck hei. Do, do hues Turnéier drop gemaach. Do ass wierklech och méi drëms gaang, come on, et ass nach e Spill, wou s de als Fan hunn awer och. Hei hues de just zwou Këschten, d'Méiglechkeeten ze kréien. Ei, ei, ei. An, jo, du schon ëmmer mat Zellen a probéiert vum Mario Kart 8. Dat war jo am Fong och de groussen Hype, wisou ech deemools frou wéi d'Kischt war, wéi se d'Streck announced hunn. Sou, lo awer wësse mer, wéi mir kënne mat Items ëmgoen. Grousse Showdown hei. Mir driften eng Kéier. A mer si fäerdeg. Dat sinn déi 10 Sekonne Ronnen. Ech mengen esouguer den Daryl wäert sech do denken, et waren alle déck 8 bis 9 Sekonne kriss de och hin mat ronderëm gedrifts. Kuck mer d'Rankings eng Kéier. De Puni dominant via Smash hei ënnerwee. Kënnt de Luigi nach eng Kéier, Daisy, Knochi, Waluigi, Mario, den DK op 7 an den Toad. Et goufen wierklech Turnéieren am AKTS, wéi ech gesot hunn. Wann dir wierklech eng Kéier dofir sidd Turnéieren och um Gaming Café ze maachen oder wierklech, come on, mir spillen dat mol eng Kéier zesummen. Ech hoffen ech hu mat dësem Let's Play dat och e bësse gewisen. Den nächste Part wäert bëssen op sech waarde loossen. Duerch nächst Woch ass erëm de Gaming Café a sou. An loossen ech iech entscheeden, et ass de siwente Part, ech soe just 7, mat wéi engem Charakter soll ech fueren? Et ass dann souzesoen Abonnenten-Choice oder Viewers Choice. An den aachten, de leschte Part, ech mengen, wien mäin Numm kennt, dee kann sech denken, wat do kënnt. Kucke mer hei nach d'Resultat eng Kéier séier duerch. Goufen et 3 Stären? Ech mengen éischter net. Voilà, et goufe rëm keng. Méiglechkeet fir iech um Gaming Café mech do ze toppen. Ech soe Merci fir d'Nokucken a bis déi nächst Kéier. Ciao.